Hello everyone! Welcome to my channel, Roshan Rohan Vlogs, and please don't forget to subscribe. Click below for more music. Numalagip ko aldaw ang naglabas, day dila ilo nga ita pinasama, binanamta samit ni ayan awanin dilitay pasigaragraksak tinagtagibita kariken sa patang kinanganta nagduyos tuwarin na. Sawang mo asisyak laeng day di ipagpateg mo inyusok mo pa'y sing-sing dito'y ramay ko akas tandaan ayan mo anapot no awan karot pakatuprak nasulti nga ayan uray ni Dawel dinantupulos mapunas dilumumman ako to nisinggalot lumas bangton kasman idit sumingising kenromaniyak to ngarot titang ipalubos sulisok manggundas ayat analipnos paten taking anos intaman ibugtong ang biyang tantut na urnos. Malagip ko pa'y day di insawang mo hasisyak laeng day di ipagpateg mo inyusok mo pa'y sing-sing dito'y ramay ko akas tanda ayan mo anapot no awan ngarot pangaduprak nasudi nga ayan uray ni Dawel dinuntupulos mapunas dilubong mat ako to nisinggalot lumas bangton kasman idit sumimising kenromaniyak to ngarot dita ipalubos sulisok manggutas ayat analipnos paten taking anos intaman ibugtong ang biyang tatut na urnos paten taking anos intaman ibugtong ang biyang tatut na urnos.
asya kay insukat mo, ket nagkayat ka sa bali a puso. Tiamok si siyak laeng, iti ay ayaten, gayam inlimad mo sa bali apat-paten. Sinut na patpaten, siyak wenno isu na kadi sa wemlaen. Kanu siyak tay napaten, siyak kumat inigalang, di ka nagsapul ti sa bali. Damagik man ken ka, no anyat awan kanya, nga adaken kwa na salda tuy biyag. Ilaw-lawag mo man, no anyat nagkuranga, inpaay na kadi tapagragsakan. Di mo amo amasak sagtanak, tunggal madamag ko, isut kako'y kuyog mo. Isulat na patiken ka, isulat tungtungwen, siyak di mo ba'y malagipen. Sino ka din tita puso, ken di na ka din pagan ano. Lailong ken dungon, ket pinukaw mo, among ka di ubiyag ko, napate kalata. Uray mo di siya naglaw, tarik na among biyag ko, nga ay ayaten ka. Asya kay insukat mo, ket nagkayat ka sa bali a puso. Tiamok si siyak laeng, iti ay ayaten, gayam inlimad mo sa bali apat-paten. Sinut na patpaten, siyak wenno isu na kadi sa wemlaen. Kanu siyak tay napaten, siyak kumat inilalang, di kan agsapul ti sa bali. Sino ka din tita puso, ken di na ka din pagan ano. Lailong ken dungon, ket pinukaw mo, among ka di ubiyag ko, napate kalata. Uray
baten kanti ko nagngem saan tanairwama ayat anay sangsanayan ayat akin nalikaguma naipaay mo udno pakaragsakan urayawan ka malaglagip ka dagiti nadawamin na makikita dagiti naruay nga inangaw ka tumrem luluwa tunggal mapalunod ka agnanayon kay ayaten ka ipatpateken kugno adungdungwen ka uray paino imbatayo ka pimanaw ka at pinagpakadan magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso unayawan ka malaglagip ka dagiti nadawamin na makikita dagiti naruay nga inangawta tumrem luluwa tunggal mapalunod ka agnanayon ngay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungwen ka uray paino impatayo ka pimanaw ka at pinagpakadan magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso agnanayon ngay ayaten ka ipatpateken kudno adungdungwen ka uray paino imbatayo ka pimanaw ka at di nagpakadan magunas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso Denggem man umiyak ko asog to'y puso to'y ibagaken ka nagtaot to'y puso no kumalan mabalin
at dakat sibay ko at daan tadenan nga aglalahilo asog unhunoy ko hindi ngam kadala tapnong pamatiyang nga ay ayaten ka inkari idin asiksikan tulat ka jak sumina tadenam inggat panumpalan tikit daw kuken ka dinagat baybayan nupay nanumuak anagayat tasadian ammo ti Diyos apo asikat kapapatgan inggat panumpalan sikan tupayla awagan di mula amo sang sangit at to'y gasat ko naladaw ka ngamin asimang bay to'y biyak ko asimang bay to'y biyak ko ngempuray nukasta sikat linaong to'y puso sapay kumabiyak ko kasta akmet tapuso asok untunoy ko endengam kadalan tapnong pamatiyam nga ay ayaten ka inkarit idin asiksikan tulata jak sumina tadena inggat sikat mabuy-buyak tikit daw tuken ka dinagat baybayan nupay nanumuak anagayat tasadyan anagayat tasadyan ammo ti Diyos apo asikat kapapatgan inggat panumpalan sikan tupaylan awagan ammo ti Diyos apo asikat kapapatgan inggat panumpalan sikan tupaylan awagan
dinuman di ayan munatan kaya't kukumakin ka kay puno sikakat na yun di arabaab ko ket di kadto mabukaw dito'y lagip ko sa dinuman di ayan biyak ko kaya't kukumakin ka kay puno sikakat na yun arabaab ko ket di kadto mabukaw dito'y lagip ko uray pa'y ang lawas ni tawid ikariken ka asika sikalae di ka masursuro di ako alipake uray pa'y andaan mo ichay tanin sa dinuman di ayan biyak ko kaya't kukumakin ka kay puno sikakat na yun di arabaab ko ket di kadto mabukaw dito'y lagip ko uray pa'y ang lawas ni tawid Lugandat mo asyak kain kalaksiden ket ni ayat mamimpinsan alipaten no dayta pusum na ulkit naranggasen
awatek ubiag kuno isuti guswen. Nugandat mo asyak tay inka pasaktan, ket ipapusong kinagulib ken taguran. Awan mabaling kuno isut pagragsakam, pagragsakam biag kumay sinaat tadenna. Nugandat mo nga itanem na kinarianta, ket pukawen ayat inta nagpuligan. Nuday tanaken kastat ina kinatangken, nasaysayag langin asyak tay gudasen. Nuragsak mo nga asyak tay agladingin, keto'y puso malmesti sa init. Nugustwen mo na'y nagragayan to'y baging, apitek biag kuno day taken kat nabatek. Nupagarupen nga inalilaw kalaen, nupagarupen nga ay aywen kalaen. Kunyalem to'y puso ket inka laksiden, siksika ubiag ko ay ayaten inadungdungwe. Nugandat mo asyak kay inkalaksiden, ket ni ayat maging pinsan alipatem. Nuday tapusong na ulkit naranggasen, awatek kubiag kuno isuti guswen. Nugandat mo asyak tay inka pasaktan, ket ipapusong kinagulib ken taguran. Awan mabaling kuno isut pagragsakam, pagragsakam biag kumay sinaat tadenna. Nugandat mo nga itanem na kinarianta, ket pukawen ayat inta nagpuligan. Nuday tanaken kastat ina kinatangken, nasaysayat langin asyak tay gudasen. Nuragsak mo nga asyak tay agladini, keto'y puso malmesti sa init. Nugustwen mo na'y nagragayan to'y baging, apitek biag kuno day taken kat nabatek. Nu awanen patiken kat naglabas, nu awan ken ka samgit ni ayan-ayan. Iturak amin apkes ken panaas, no isut kay kariyak, kay kariyan nanumunga ayan. No isut kay kariyak, kay kariyan nanumunga ayan.
nagkrus tidalanta nagam amuta adinain gagara naging nayak ayata karing-kari sinangalta nagmaris lubong ko gapu angin kenta maniput idin si kantay sa pulet inuran uras si katil iliwe patek mo kanyak yak tubulos mailime idinto asika nagsakit tamatipet ngenturay nukasta anusak apilit tangamin biyagto si kaunay tay patpatgek iwak sinak tuman siyak-yak tumarami tanu agayata hinggat mauyos tuy angis naglagi pembiyak ko kinapudnok unay kenta amin nga aramiden awan inlimet buken ka maniput idin si kantay sa pulet inuran uras si katil iliwe patek mo kanya ya pulos may limet idinto asika nagsakit imatipet ngem uray nukasta anusap apili tanganin biyagko si kaunay tay patpatgek liwag sinagtuman yak-yak tumarami kanu agayata hinggat mauyos tuy agis kanu agayata hinggat mauyos tuy agis
gagayem ko problema ti patong ko nagadala na kabut-buto kaslara po ating mubo kirisang natay na balalo kut-kudem kat lumalalo dilawe mabudo-budo agpapansin metay luko budo-budo-budo-budo ay nagimasti kinabudo dukot-kudek ay pumalpalalo agunok-kunot takimotyo budo-budo-budo-budo kautek sa kuital ko pababa nga ipangato apos ti budo-budo. Problema ti patong ko nagadala na kabut-buto kaslara pong ating mubo kirisang natay na palalo kut-kudem ket lumalalo ilawe mabudo-budo agpapansin metay loko budo-budo-budo-budo ay nagimasti kinabudo dukot-kudek ay pumalpalalo at kundot-kundot kay kimutyo budo-budo-budo-budo kautek sa kuital ko pababa nga ipangato agkas si budo-budo budo-budo-budo-budo ay nagimasti kinabudo dukot-kudek